kiongozi makofi. Lakini tunaomba Mungu tu uko sawa. Ni venye tunataka ushirika tu, yani ushuhuda ya watu wawili tusikie tulikuwa mahali. Bwana asifiwe. Kwanza nimemkaribisha mahali hapa. Nimefurahi sana kwa sababu ya nini kukuja. Biblia inasema hivi, karibieni Mungu naye atawakaribia. Bwana asifiwe. Ukiita Mungu ukiwa bali hawezi akasikia. Lakini unapomkaribia atasikia. Si ni kweli? Washeni tukaribie Mungu, watu wa Mungu. Ni mimi mwenye hapa, sitaki kunena sana leo, ni mimi mwenye hapa. Siki mzee ndiye kishwa. Mwenye boma. Si ndiye mwenye boma. Hapana, mama ndiye mwenye boma. Mama ndiye mwenye Boma ndiye mzee. Kishwa ni nani? Kishwa ni nani? Nataka kujua kishwa. Kishwa ni nani? Kishwa ni yako. Boma ni yako. Boma ni ya mama. Haya, hiyo mnafikisha baadaye. Boma ni yako. Lakini mwenye boma? Mwenye nyumba. Mwenye nyumba. Hakuna mwingine anaweza kanyaga isipokuwa huyo. Mwenye nyumba. Ni sawa. Sasa ni vizuri, maana unajua ninakujenga ushirika lakini hamjui mwenye nyumba ni nani. Si ni kweli? Na saa ingine mimi tu namuia radhi, maana ako na watoto na ni watoto wadogo. Unajua hawa mama wako na watoto wadogo, kutembea inakuwa ni shida. Bwana asifiwe. Na si shida, ni watoto hiyo. Mnanishika. Sasa lakini si leo umekuja kwake. Kwa hivyo ni lazima sasa wasalimie na mjue mwenye hapa ni nani. Alafu ajue bwanake mahali anaenda ushirika wa Tuesday. Si sasa leo atajua. Kwa hivyo mwenye nyumba karibu sana na uko sawa. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Mimi nitanena kwa Kikuyu. Hema leto makwa jitagwo Liso wa Maitha kana nyina Beni. Mefura yani negenete muno ni undu uguo mukite thiini wa gikaro giki. Aingĩ anyu matire bakinyithia maguru thiini wa gikaro giki. No muthuri wi haria uguo no enyonete. No maitho makwa maonete. No ningenete ni inyuĩ. Na ndakenio muno ni wendo ũcio wanyu. Na ngona mũthuri wakwa thia haria hega hagĩrĩru. Na ningenaga tondu nĩ okaga akanjĩra kuma kwega ũrĩa kuma na akanjĩra kũrĩa mũthomire na ngakena. Angera Ngai nĩ wega. Na nĩtũgũthiĩ tũkinyũkithĩtio ũguo kahora na inyuĩ. Harĩa mwana ciana ciakwa cirĩthiĩ ũguo cikũrĩte no gũndũraga. Ũthiaga ũgakorwo ũgacoka ũgathira. Mũthenya ũmwe no ndĩnyitanĩra na inyuĩ ũguo tũnyitanĩire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ndaigua ngenetio nĩ inyuĩ na ngakena biũ. Na ngaigua mwĩ karibu mũno. Na mũndũ aigue arĩ uhuru thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Na mũndũ ndagetigĩre gwĩtia kĩndũ o gĩothe. Ũcio kĩndũ ũtarĩ gũkũ tũrĩ arathime. Arathime na kila kĩndũ. Mũrĩ arathime inyuothe. Na nĩ ndakena mũno. Ndakenio mũno nĩ inyuĩ. Na Ngai wa muoyo mũrathime na arathimage mĩciĩ yanyu. Arathimage ciana cianyu. Arathimage athuri anyu na atumia anyu othe. Arathimagwo. Makiumagarana makĩhũndũka. Ngai amarathimage. Ngai amũheage kĩrĩa gĩothe mũbataire. Kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga Ngai akamũhingĩria na akamũhe. Ngai wa muoyo mũrathime. Ndĩmweka wega nĩ gũcera. Amen. Tuko na Joyce hapa ile ambayo amekaa kiasi. Joyce sana. Hata sijui ningekuwa wapi. Lakini kwa sababu Mungu anakuanga pamoja na mimi ndipo niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tulikuwa ushirika